mola vale nei tai ona tanto avele vi inga ma le whaafitai I le atua. Mona tanto whaafitai le atua le nei amano mfona tanto tue maua. Awale suina o lana fionga pa ia. Ai tanto tele sui lana fionga pa ia I le nei tai ao. E moa ona whapena ona tanto si le vi inga I le atua e tu sai malona lofa malona ngalelei. Le nei tai ao e momo ona whaafeiloa I atu le tanto teitai a Pastor Willie Papu I le ngata fo I lea o le whalitua ma le ainga I le swafa manu malo o le tanto matai lua o le whaafeiloa inga le nei tai au e whaafeiloa I atu I le autustusi o le tanto ngaluenga le ngata fo I lea o le supervisor le tanto ngaluenga I Samoa ia Pastor Pali ia fita masipau ma le ainga ia le swafa manu malo le tanto tai tolu le nei tai au fa felo iatu ile te olo le tanto ngaluenga ia Pastor Ata tanu wasa ia le ngata fo ilea o le falitua ma le ainga le nei tai au o se fianga e fa felo iatu ia te oi le swafa manu malo le tanto matai tonu le nei tai au le sapati pa ia le atua ile fa ngalo foi tai o matanga luenga lantu ainga I le nei tai au matango fie ia lo whapena o da iai pea le au teitai le atua I lo to soifua ia meise foi lo neiola whatalo whatu foi ia tei lato o lo whapena o na whai o na mai mo mai I le tantu le sona I le nei tai au o le titalo le au ona ia iai le whamneanga le atua a o tato susueina lana fionga pa ia. Ia, talaina ia le sauninga le nei tai au ia le vi inga ua saunia. Years of time have come and gone since I first heard it told how Jesus would come again someday. If back then it seemed so real, then I just can't help but feel how much closer His coming is today. Signs of the times are everywhere. There's a brand new feeling in the air. Keep your eyes upon the eastern sky. Lift up your heads, redemption draweth nigh. Angayatu oaso taluna ufalongo eto ya fio mai Yesu ise aso ole me amonilea wola monabe uala tamai olona afio mai. Follow my
puno mai to wao la so mia tanto se tano lo matu tamai o le langi e vi ia la fio le nei sapati mata mo fie fa ftai le nei ava no mfena mata mo e matu te so ina ila wa fiong pa ia fa fengo fie le matu fa tau le matu fa longo ya silsili le ia fa pena ona matu wola failo fina ngalo ai lo matu loto fa ftai fa fonga mai o le matu wola tu le lo so fa Yesu amen. A faina mai ia lau tus pa ia ile nei tai au po o se tusi mai la fionga pa ia mawai ia le tanto o tu o le tanto le sona le tai au le nei e maua mai le tusi o luka o lona mata upo iwa o lona fai upo e limas fulu male fitu se ia whaangata mai ile fai upo e ono se fulu male lua tusi fai tau le tusi o luka o lona mata upo iwa lona fai upo e limas fulu male fitu se whaangata mai le fai upo e ono fulu male lua. O la ufai tawina ia le afionga pa ia le atua. Walantou o ile ala o na fai mai lea o le tasi ia te ia. O te mulimuli atu ia te oe i mea uma e te maliwa tuai. O na fetalai atu leo Yesu ia te ia. E fai lua o alope e fai foi mea e momoe ai manu felelei. A o le atali o le tangata e le aise mea e moe ai o ia. Lima sifulu maliwa ua fetala iatu ia i le tasi i nā mulimuli mai ia te au. A ua fai mai o ia, leali ie, tu umai ia ia te au. Se i o umua ialu e tanu i lo utamaa. A ua fetala iatu Yesu ia te ia, i nā tu upea ia, ie uoti e tanu i o la tu tangata oti. A o oe, e te alu matala iatu le malo le atua. Ua fai mai foi le tasi, leali ie, o te mulimuli atu ia te oe. A ia tu umai ia te au. Se i ualu e whaamawai i lo ainga. Ono sifuru male lua. Ua fetala iatu Yesu ia te ia. O le tangolo na lima i le suoto sina, ma te paitua, e le ta ua ia i le malo o le atua. Se alanga stato wha amene i le neitaya. A mata i se wha amtalanga le tanto le sona le taya o le nei i le taimi a o wha pena o na wha atinoina i le ngaluenga a Yesu. Fai mai ele afionga pa ia le atua so se mea lava na ia Yesu mauna so sa iai le motu o tangata, the great multitude. Au le nei motu o tangata fai mai ele tala salato muli muli ia Yesu ma e tofu lava i la tou male mafuanga ua la tou muli muli ia Yesu monisi o whapena o na lātou muli ia Yesu mo se mana o ngā whapitoa. They have special needs. Tolu whai mai o niso i lātou. Na whaia i ele atua ia vāvenga, na whaia i Yesu vāvenga. E iei fo i nisi na muli mawina ia nei vāvenga. Mai ua fili i lātou e muli ia Yesu. They have witnessed Jesus Christ's miracles and healing and have decided to follow him. Fa fai mai e iei fo iniso i lātou ua lātou va ai ma lātou tali tonu ma e ole mafuanga tonu lea o le lātou muli ia Yesu. A ole tangata muli fai mai e iei fo i lātou sa fa pena o na muli ia Yesu. Ai peitai na fai la vale mea e la taute mana oai na fai la vale mea la taute loto ai. Some of them were following Jesus Christ at their own will. Le tai au le nei e iai ia nei vaenga taua o le tanto mau au tu
vaenga mua fai mai o le tautinonga a le tangata i le atua. Maua mai lea i le tātou mau autu i le fai upu e 50 malefitu la u fai tauina fai mai o te muli yatu i ate oe i mea uma e te maliu atu ai o le tautinonga o le tangata i le atua. Vaenga e lua e tāu ai le tātou mau i le tāiau le nei fai mai o le manaonga a Yesu mo le tangata. Maua lea i le fai upo e 50 maliva fai mai i nā muli mai i ate au. Le manaonga o Yesu mo le tangata ia whapena o na muli atu i ate ia. Fai mai ia le fai upo e 50 maliva e iai ia le vaenga lea li ie tu mai i ate au. Se ia umua i yalu e tanu lo tama. O le tali a le tangata i le manaonga o Yesu. O le tali o le tangata i le manaonga o Yesu. Maua mai ai ia le ono 10 malitasi whaapea mai leli ie. O te muli atu i ate oe. A ia tuu mai i ate au. Se ia umua i whaamavae i lou a inga. O le tali o le tangata i le manaonga o Yesu. Vaenga lona wha e tāua ai ia le tātou mauwhai mai e iai fo i le iunga. A le atua mo le tangata. E iai le iunga a le atua mo le tangata. O le ale iunga lea. Whai mai ia le tātou mau autu. Whai mai o le tango lona 5 i le suoto sina ma tepa itua e le tatau ia mo le malo o le atua o le iunga a le atua mo le tangata ua le whaongaina ia le tangata esia e le taua e le tatau. This person does not fit the kingdom of God. Tai au le nei le tātou o fia ua whautuina i e se manatu mo i tātou tuu mai i ate au. Tuu mai i ate au. Let me first go. Let me first go. O le ata o lo whapena o na vali na mai ele autu o le tātou le sona i le tai au le nei. O le ata o se tangata ua le mautonu lana filifilinga whai i lana poloa inga i luma o le atua. Tu mai i ate au. Le ngata fo i lea o le tangata ua le aiso na nau ta inga i le ngaluenga ua vala awina ia e le atua. Tu mai i ate au. Tolu fai mai o le tangata ua ola ia i le loto whaamawalunga ma ua le whaamuamua ai le atua. Tu mai i ate au. Let me go first. Le ngata fo i lea fai mai o le tangata ua fia muli ia Yesu. Ae fai lava le mea e loto ai. Tu mai i ate au. Let me go first. Ma le vaenga muli fai mai o le ata lea o le ata o le tangata ua oti i le tu whaaleanganga. Ua oti i le tu whaaleanganga ai ua whaasili mea o le tino. Ua whaasili mea o le neiolanga. Tu mai i ate au. Let me first go. Ai peitai fai mai e luka iwa o lona fai upo e ono sfuru male lua. O le tango lona 5 i le suoto sina ma tepa itua e le taua lea tangata i le malo lea tua. Se alanga stantou whaameni. O le tangata e whaaloto lua. This person is undecided. Mai elea o ngā ia mo le ngaluenga
ale atua ai peitai o fa pena ona toe fa manatu mai ati tanto ile tai au le nei e tu sai malifina ngalo le atua e iai ia awala lo manao le atua i tanto te muli ai vai tanto le luka iva lo na fai upo luas fulu male tolu la foi tawina o fetala yatu o ye i tangata uma a fia muli mai se tasi antia ia fa fiti o ia te ia ma ave lona santaro ia so faiso ile muli mai ia te au a fa pe mai le luka isfulu male fa lo na fai upo luas fulu male ono a fai e sau se tasi antia aile ino ilona tama malona tina male ava male fanau mauso matu fafine e o lava ilona ola ele mafai ona faia mauso le tanto o fie le nita ya o lo fa pena ona fa manatu mai ele atua ya ti tanto le taiao le nei le taua o le tātou muli antu ia te ia male loto antoa fai mai le mua le Tesalonia e whaalo na fai upo e tolu o le finangalo fo ile neia le atua ia whaapa ia ina o tau o le sona le tai le nei o lo whapena o na whaamanatu mai ante i tātou le na fai i tātou e iai fo ile ala i e tau na tātou muli ai o le ola lea isi o langa whaapa ia ina tanto le sona le tai le nei na o le tolu lava vahenga tau o le tanto mau au tu tolu au wala e tofo ina i le tangata pe whaamata o lo ola i le tuu mai i antiau i to tonu i ante ia a tu i sesi tu le tanto o fia whaafengo fie o le tangata ua ola i le upu lea o au mea uma a le tolu au wala lea e whaapena ona tofo ina i tātou pe whaamata o lo o tātou soifua ma tātou ola ia ke riso po lo o tātou soifua ma tātou ola i le tangata lea o au vaenga mua o lo loto foai o lo loto foai your heart of giving ai se ale nei tai au le loto foai ai se ale mea ua fai ei matofotofonga ia whaapena ona tātou iloa ai ua tātou le ola tātou ia te i tātou usoe le nei tai au o le loto foai i te tono le ngaluenga le atua e mana o mia ai ia le tangata e toa lona loto e mana o mia ai le tangata e tu atu ia Yesu le ngata fo ilea o whaamanianga mai le atua o tāleni ma mea lofa o whaamanuia mai ai le atua ia te itātou ai sili lea e tu atu lona ola mole ngaluenga a le atua luol korinito e iwa lona fai upo e fitu lungo le tātou lau papa whaapea mai ia taito atasi ma fōwai e pei ona filifili i lona loto aua ma le tinga aua foi ma le whaataua nauina aua e alofa le atua i le ua fōwai ma le loto malie se e langa si tātou whaamene le tātou afia i le neitaya ioe o le tangata lea fai mai ua talitonu ioe fai mai o le tangata lea ua malamalama fai mai o le tangata lea ua mauti noa o whaamanianga e ala mai i le atua o le tangata ua talitonu o le tangata ua malamalama o le tangata foi ua mauti noa o whaamanianga o le nei o langa e ala mai lea i le atua se e langa santo whaameni o le tangata o lo soifua maola i le o langa o le tuu mai i antea fai mai ia le tātou mau au tu e le au ngā ia mo le malo o le atua e fōai
ai foai maletinga e foai ai foai male mui mui ele au nga le tangata ile malo o le atua fai mai o le tangata e ola ile lo fatu no le atua ai le fa maoni itulanga o le ngaluenga le atua ia le ale vaenga le pe a fia tantu titalo no ina ile tangata e loto foai o le vaenga le atua o le taulanga males fluai o le vaenga ia o vaenga e fa pena o le tu o le tino le ngaluenga le atua e iai ia le tangata ele o mawai le alofa lea o le atua fai mo o le tangata ua tuina nau le loto i mea o le tino ma oa o le nei o langa vaenga lona lua o le tantu le sona i le tae o le nei fai mai le ngata o le loto fohai a o le loto au auna your heart of service le tusi Roma sfulu ma le lua alona fai upa sfulu ma le tasi sfulu ma le lua ma le sfulu ma le tolu o le fai tauina le tae au le nei aua le faavaivai i le filinga ia malosi le loto ia au auna i le atua se fulu ma le lua ia oli oli i le faamoimoi ia ono sai i le puapuanga ia finafinau i le tatalo ai se a le loto au auna why a heart of service vai tanto le tanto o fia i le tae au le nei fai mai o le loto au auna the heart of service fai mai o le loto malosi lea e au auna i le atua fai mai i le fai upu sifuru ma le lua ia oli oli i le faa moe moe ia ono sa i le puapuanga ia finafinau i le tatalo le tanto o fia o le malosi o le loto le tangata e faa pena ona au auna i le atua o le loto malosi o le tangata e mawhai ona oli oli ai ma le faa moe moe o le malosi o le loto le tangata e mawhai ona ono sa ai i puapuanga o le loto malosi o le tangata e faa pena ona finafinau ai i le tatalo ai peitai fai mai i le fai upa i sifulu ma le tolu ia tufa atu ni a o tau mea i le mativa o le aupa ia tausisi i le alofa i tangata uma e se le manaia o le aloto fai mai o le loto au auna mole ngaluenga le atua fai mai o le loto malosi lea e faatino ina ai le ngaluenga le atua ei nisi o tatou i le soifuanga le nei e malosi le loto ai se le mea o lo faanga ina ai le malosi e faonga i mea o le lalolangi o le tangata ua le ola i le olanga tu umai i antea aisea o le loto au auna le ngata o le aupaia i te tono le ekalesia i te tono o tātou ainga ai fai mai e le tātou mau o i lātou i tua atu whapewhia mai i a lau loto au auna i le nei tae au peitai fai mai e le apostolo Paulu le tusio Roma e sifuru ma le lua tolu ma le fitu o lo a mai e se whaateitainga o le ata o le tino o le tangata e ese o lātou vaenga taua e whaatino ina i le aso ma le aso i le ataini ma le ataini ai peitai e tasi lava lona wha moe moe le loto au auna the heart of service fai mai o le alofa tu no le atua ua whapena o na ola ai le tangata lea o le alofa fo i lea ua whaatino ina ai le loto au auna e au auna antua i le atua ai le ngata i lea o tangata e le maua i le tangata lea o tuu mai i ante au ai sea o le tangata lea tuu mai i ante au e le mawhai o na au auna ai mana o au auna atu isi tangata i ante ia taua i le vaenga lona lua o le tantou le sona mua o le loto for your heart of giving lua o lo loto au auna your heart of service
ma le vaenga muli o le tātou le sona I le tai au le nei fai mai o le mafutanga o ainga a le ngata fo I lea o le ekalesia. Family and church relationships. Mafutanga o ainga le ngata fo I lea o le ekalesia le tusi o Efeso o lo whapena o na au mai ai le ata o le ainga. E lima lo na fai upo e lua sifunu ma le lua sifunu ma le lima ma le tolu sifunu ma le tolu. O outou fafine ia outou siusita ia outou lavatani. Whaapei o na usita ia I le atua. Lua sifunu ma le lima fai mei o outou tane ia outou walolofa atu ia outou lava ava. Whaapei o ke risa foi o na lofa mai I le ekalesia ma fua ina mai o ia e ia e fai mona sui. Tolu sifunu ma le tolu. A o outou ia taitasi outou malona ilana lava ava whapei o ia lava ia te ia o le whawhine foi ia ava o ia ilana tane. O le ata o le mafutanga o le ata o le loto mawalalo whapea mai tane ia whapena o na tou alolofa ia o tou ava teito lua o tou teito lua ia o tou alolofa ia o tou tane ia o tou wava ia o tou tane. This is a picture of humility. O le ata lea o le ngalu lue fatasi ai sea a inga I le nei vai taimi le tato o fia I le tai au le nei tasi lea o mea sa whapena o na whaavaina I le atua mai le amatanga o ainga ai peitai le tai au le nei a o anu I le tantou launga o lo tau mawhai santani e ta lepe le mafutanga lea ai sea o le ainga o le whaatusa fo I lea o le ekalesia a le atua a whale tonu I ainga ua whale tonu fo I le ekalesia a manuia ainga e manuia fo I ekalesia le taimi le nei e tusai ma wha maumaunga ua whapena o na alu I lunga I le whainu mera o le sauaina o tina matamaitai ai sea e le ialu ese le loto lea o au e le ialu ese le te ngata lea tu umai I ante au ai peitai le tai au le nei ese le tāua o tātou ainga le ngata fo I lea o le tātou mafutanga I tutono le ekalesia ua au mai ai I ese fe au mo tātou I le tai au le nei au noa ma Yesu e le mawhai o na whaataunu uina I le tātou au unanga lea le tai au le nei le tātou au fia e tolu vaenga ia u whapena o na mai mo I tātou e whapena o na tofo ina I tātou pe whamata ua leto e ola au I te tonu ia te au I te tonu ia te oe. Take it away tu ese ai peitai le tai au le nei ia moa tātou le loto foai your heart of giving le ngata fo I lea o le loto au auna your heart of service ia ai mulimuliani o le mafutanga o ainga le ngata fo I lea o le ekalesia o awala ia ua whapena o na mautinoa e tau mai ante oema ua le toi ola oi a o whapena o na soifua maola le atua I te tonu I ante oi e tātou mau mulimuli le nei tai au kalatia e lua o lona whaiupo e lua sifulu o tele o na taulotoina e tātou whapea ua whaasa tauroina whaatasi e maha ua ma keriso o tele toi ola a o keriso o lo ola I te tonu I ante au tātou fia le nei tai au na le pau lea o le mea mawhai o na ave ese ai lea u lea ave ese ai le tangata lea e muli ma le tinga tu umai I ante au na o Yesu
ai fai mai ia le tusi o kalatia taeaole nei. O whapena o na whaasataruina whaatasi ma ua ma Keriso. O na u whaapea i lea le taeaole nei. Ua le to iai au aisea. O Keriso ua ola i tutonu i a te au. Whaamata i le nei taeao. O lo ola Keriso i tutonu i a te oe. A whai ua ola Keriso i tutonu i a te oe ma u le taeaole nei. Ua le eise teime toe ma i mau. Ai whapena o na tātou tautua mau au na male whaamaoni. E whapena o na whaatau nuu le tala le lei i a Yesu. O le talo le nei tae au, ye le whamnianga a le atua i le tātou o fia. Ua ola Yesu i tutonu i a te au. Ua le mawhai o na toe mauai le tuu mai i a te au. Suafa Yesu. Amen. Puno mai to wao ala saunia tātou se talo. Lo mātou tamai o le langi e mua lava le nei tae o na mātou wantu le vi inga ma le whaaftai i lau fio. Whaaftai le whiau whapenao na ala mai lau a fionga pa ia. E toi whai lea ma whamanatu i a te i mātou. Ua whapena o na ola oi te tonu i a te i mātou. Ua le to iai ai, le tangata whapea mai, tuu mai i a te au. O mana o mia i ni tangata o lo iai i le loto foai. Foai mo lau ngā luenga. Foai mo i lantou o lo mana o mia. Mana o mia i aniso i lantou whapena o na au auna mo lau o fio. Tu atu i ante o e o fo i le lantou ola. Ua whapena o na tu atu mo lau ngā luenga. Le ngata fo i lea le tae au le nei o mawhitanga o ainga le ngata i lea tu tono o e kalesia. O le mātou te talo. Ia whapena o na fusia i mātou i lau alofa. Mātou te whaatalitali i o le taime o lo to e fio mai. Whaaftai whaafonga mai le nei tae au. Whaaftai le whaamangolina o mātou se. O le mātou wole atu i leilo suafa Yesu. Amen. Mātou tamae o i le langi. A mātou saune whaalongo i lau fionga i le nei tae au. Mātou te mua si i le vi inga ma le whaaftai i lau fio. O na oro alofa sa tau si ai le soifua o lau whanau i so se tafa o le nei lalolangi. O ma whai ona maua mai le nei sauninga i le nei tae au. A vea se vaenga o lau fionga la mātou whaasoa ai le nei sapati o se whaamonianga mō lau whanau. A whio mai o e nganga pa ia te i tōrua ina la mātou sailinga e maiso la mātou whalongo. Nei mwhai na whaamanuia ina i mātou i le nei tāo. Ia iei lau whaamonianga i te tai o lau ngā ruenga.
si o lava I si toe tamatama I alo ma mātou whanau. Whaamnuie la mataino le nei sauninga, ono o Yesu wole ma te talo tuai nei. O le teimi whapitone sfuwai mo te blanga. Pe whaoa le tangata mea le atua, au tau, o tau whaoa au mea. Au tau whai mai, ni a e au mea ua mātou whaoa. O tau whaoa mea sfuwai iaia o tau mea, a toa mo te blanga. O matua whawhanuina o tau, o le no o malama, a wāu tau whaoa o mea. Ina o mai e mea sifulua iaia o tau mea o malava I le whale tu wai mea. Ina ia iai me ai lo whale. Ma ia o tau tofo ma ia te au I le nei mea. Ua whetalai ma iai o vau au. Pe o te le tō ina pupungi o le langi mo o tau. Ma sa atu le manuia mo o tau. Ina se ia se siri o na tele. Lo mātou ta mai alo fio le langa. Maofa le tele o lo olofa. Le tele o lo wanga le nei. I le soifua I te whaopopopea I o mātou ta ngata te tutas. Ia e a fo I lau tau singa ma lau leo leo ngai le niwa yasu. Pi ia lau fi. Wa le aise e tase la ngona le mativa. I le fia ai ma le fia. Aia fu I lo tali mai e ala I tupe maua I o mātou tangata le nei vai asu. O whaamanuianga ia na e whaamanuia ai a te mātou e ala I le tamawai. Peita, ua mātou si iti atu le nei tae au. O le polo inga la wafi, o se fulua I e lo ai le whamau. O le taulanga, e lo I le alofa I ate. Na mātou si ti atu leo sfuwai mataulanga I mo lau whafonga anga lo mātou atu. Alofa se e whapa ia, whamanuia. Whamanuia I e na lafa I le nitea. Whamangalo mai fo I pe a whai o mātou le whamua mua I tusa malo whiranga. A ua whai mātou atu. Whamanuia I le nitea au no Yesu. Ia tu mau pea I le atua lona vi inga. Mai lava I la matanga se o le ngātaanga. Awa o le atua le tama, le atua le alo, ma le atua le angangsa. E o le ni ngā luenga wa tātou ngā lulue ma au nai. Ai whaero leo, e whaafelo e tuai, le teitai au au le ngā luenga ma le whalitua. Pāsawini ma le whalitua I atiana. Whapea leo whai ngā luenga I teitai o le ngā luenga I ona tūlanga tofi. Whaafelo e atu le kale sia le tua, mai lava I maunga titele se e o I maunga iti. Whaatalofa fo I se uo, se uso se tua fine, se o tātua tinu pelo sa mo whai ona maua mai le nei por kalame,
ma whaafonga mai ai so se tafo le nei ke lope ia whaamanuia le atua i lau whaafonga anga i le nei tau o ia tu mau pēlo na vi inga nei maso umai o le whaavau lava amen la taraina ma amataina le nei sauninga i le vi inga o le atua ua saunia le launga i le suafa o le atua le tamā, le atua le alo ma le atua le angang paia. Amen. Aore i whiangai ma le upo le atua i le nei tai au, o le au taita ia i tātou se tatari. Lo mātou tamae o i le langi, a vea se vaenga o lau fionga a tau talangia i le nei tai au, e tupu ai lo mātou malosi, ma tupu ai lo mātou fia, ma whaalota tele nai mātou i teimi wi ngār soifuanga, ua mātou ola mo lātou soifuai. Pai meilau mea whai ngā luenga, whaonga ina e lo mana i le nei tai au. Pai atu whaafonga lo nu, lau kāle sia, iso se tafa le nei ke lope, o le ngata i sio mātou atunu i sa monei, ia o atunu e mamau, whaur whaafonga lau whanau. Whamanuia i mātou uma i le nei tai au e ala i lau fionga, ono o lo suafa Jesu ua ole mo mātou te talo tuai nei. Amen. O te whia whaitauina, nei whaiupo e whia whamamawhaina ai mo se whi au o le tai au nei. O le tusia luka lona mtau po e sifuru mare lua. A lona whaiupo e ono, mare whaiupo e fitu e whapea. E le whaitauria ea manuiti e lima ngafua e a sari e loa. E le ai foi so lātou e tasi ua ngalo i luma o le atua. A o tou laulu lava ua whaitauria o maia. O le nā, aua tou te mātatau ai, ua siri o tou i manuiti e tele. A mauso teimi te whaitau iei le matau pulea, nei ua tau mawhai, Iesu e whamatala mai, le tau singa, ma le puipuinga le atua soifua. Mai aleli mai le whiau le tai au nei, o te whia whau tuina o se whisili.
Au tato iai le vevesio le lalolangi fa mai oti. Le fe meme ai ma le mautonu o le whanau o tangata. No iai le o le fasili e fia whautu iai le fe au o le taule. Pe tau sia i tātou e le tua. Pe tau sia i tātou e le tua. Does God really care for us? Whamata e tau sia tātou e le tua. O leo tātou whalongo ma whaitau i le fionga le tua. He mai e o ai laulu e whaitau lia i le tua. Au le whiangaina ma le whiau le tau nei. E ei se pese e whiau suina e te tala ina e le whiau o le tau nei. Ia usi lau whaafonga.
le aingo le tua i oe e tausia tātou e le tua. Fe mei o tai au le toi tū tātou te mapu o tuai i a ai o saunia e le tua. O le whai upo e ono o le tusi lea na whaituina. Fe mei le whamtalanga le tuspia o te fia whaituina e le whaitau ea manuiti e lima nga fua i a sawi lua. E le ai foi so latou e tasi ua ngalo i luma o le tua. Ma e liali mai e o lava i laulu le mo le mawel wheu pui fitu e whaitauina i le tua. Le aingo le tua le tau ne o vanga mo mua le wheu. E tau sia e le tua tatou e o lava i meni ni i o nei o langa. E tau sia e le tua i tatou e o lava i meni ni i o leo langa nei. Au tatou iei teimi whaio le saua le fili mana mai lei. E tau mo whai e le petia le wheau na te tōina i lo fina ngalo ma le wana aua le tua na vala o ina ai tatou. Le vevesio le lanolangi ta alofa i uso i Amerika, Australia, New Zealand, o lo a fia fa solo ina hoti i whanau o tangata. Ai whaftai o lo i eile au tausi o le tua i lana i kalesia. Aftai mo le au tausi o le tua i mātou i Samone o lo pui pui pēr le au whaivavenga o le tua. Ai o tato i eile teimi o le sau a le whaleanga le fili ma le tau mo whai o le te Apollo ia e alu ese ma le tua. E le fou le mele o le tau whaleanga ma le upuleanga i le au whainga alwenga le tua. Si sile le lua koe nito a ronam ta upo sifuru whai upo sifuru. Pe mai le upo Paulo a wā ua whaapea nisi o ana tusi e mamafa mamalosi ia a orona tino pe a nofo mai e vai vai lea malana upu e whaatau waa lea le kale sia e le fau le me lea o le whai upu i lea o whai ngā ruenga le toa le sona o whai tau e le mau lea mo whapeifo le aia li ua lewa na whai upu tangata e le au whai ngā ruenga po au auna le toa e o whai tono le kale sia e teimi e mlafo mai stasi upu ia te oe o le asau tali o le asau langona e inisio ese ma le kale sia e inisio le to e fia iei le lotu ona upu e lafo al mena sa tani o whai le so ma to e tau ma whai sa tani e a vea upu ia e wha vai vai e re wha naua le toa o se luinga tele mo au a o vevesi le whi au mar ngā luenga i Samoa e whaftai le tua le tatou te itai le loto tele upu matala tangata e lafo ia ai no whai tau le upu la apostolo na vea ma whesoa soani na vea ma wha malosi au ia o ai au o te wha vai vai ai ma Solomoni ai a la apostolo na tauti ngā mo le aveina o le whiau le o tātou sapi ai sa whai upu i eile nuu pe o tangata a pe nāle te itai ingor ngi ngā luenga mai lava le tau a fua sa whai upu i tangata ta lofa i lana au auna ai whaftai le tua whafunga le upu le tua e se lo na tāua lua ko nito sifuru lua whai upu iwa a lona whai upu sifuru ona whaapea mai ai lea o ia ia te au o lo nei a lofa tu noa e lava lea e fsosoani ia te oe a wā o le vai vai e wha ato toa ina ai lo mana
O lea ua tele ai lava lo fia i le mita i mea ua o vai ai. Ina ia tu mau i o runga le mana o Keriso. O lea o te fia ai i mea e vai ai. O le whaaleanga mai. O māleia. O le anga tele mai. O le atu vale. Ona o Keriso. A wā pe a o vai. Ona o malosi e lea. Le ainga o le atua. E le masino upu matala tangata. E lafo mai ngā luenga le atua. Ai maisi o taitai o ngā luenga. Pa pēnā fo i oe. Tō whieni si o tātou. Ua whini. E lu ese malwala aua le atua. Ona upu e lafo i. Ai whaafonga o tō. Whai mai paulo. Ua whea pēr mai le li. E lava lo o lofa tu noa e so anima. The power of grace. Le aingo le tua awa te solomuli. O ai e lafo atu se uputi ngā, awa te whawaiwai. E leo tau tala la apostolo i nei, o le vai lea, ua e toi lalo. Le o le vai po me vai ai, o le whaleanga mai. O le anga tele mai, o malaia, o atu vale, le whamatau mai. Ai whi mai whi aua le tua le taone. E lava le alofa tu noa le tua. So le vang mo moana le whi au, e le umi launga le taone. Te mna o ia e ta tonu i le tua na wala uina i tato. Trust in God. Po ha upo tangata e whai. Awa te popole. Tonu i le tua. Tu i le tua. La fua i le tua. Ale fai mai la apostolo. Fai mai le tua. E fe soani mai lo na lofa tuno. E le masino upo matala. E la fua te inga o le nei ngā renga. Whaaftei le tua na ia filfilia le tatu teitai. E tō i matangi olo. Ma wha manuia i le tua. Ma wha malo si au rau whainga renga, ai maisio le kalesia, e le lalo langi ato. So le vang mo moanar whiau, le kalesia, tani tonu i le tua. Trust in God. Aisia, e o lava i meni ni, fe mai o lava i launu, e tausi e le tua. Leu po le profeta fe mai, ai e ngalo le tinana wha susu lan tama. Tere te mea ngalo ai tātou mātua, whanga whanau, au le tua e le ngalo i tātou. E o oi lauru e whaita wina e le tua. E o i tātou me whai e le tua. E o i meni ni. Au i te popole. Se oi whaaleanga atu ia te oe. Tasi at whai ungai mana oi sātani. O le tua e notu. O le rese ma le upo le tua. Ai tū mau. Mai tani tonu i le tua. Au i te vai e. Le i le lofa tū noa le tua. Si sila le lua le tupu lona mtau poe ono alon fai poe lima ma le fitu e o le fitu ua tae le tasi le la au ona pa u leo le matau i le vai ona alanga leo ia ua whape mai awe lea li ie a waha o le mea no ona fai atua i leo le tangata o le atua pena pa u i fea ona whaasino mai ei lea e ia o le mea. Ona wawai mai ei lea e ia o se la au. Ua lafu atu iai. Na opo pea ai lea o le ua mea. Ona whai atu ai lea o ia. Ina avae ia. Ona apa atu ai lea o ia lona lima. Ua tango iai. Wai tato. O le atua na te whaia. Whatau waa se me pai ei le tu. Na ua pa o le whatutoi al tangata lena tāla aua. E pa o le vai. Ua vevese sa ili mai ai sea. O le mea nano no. Si le tu lor tangata o le tua. O whea le mea na pa ua. Whea tolo le vai na pa ua. Whaasino e loi ei al tangata. Tau lole o ona le tua na nau ngā ngaur whasila aua e tongi ei le vai. O te e tangata lea. I le upe o pea. Tu no le tua ia le ona le tua por tangata le tua tango ia lo ni mava
Sa mo fa pena le tua le tu te au ona ia. O le tua na te whaia mea mai le ai o se mea. O le tua na te whao ngā ina lo whatau waa, ma lo whatau waa. Le kalesia na wala uina i oe mao, o se e kalesia i toi titi ma ngao ngao, e whatau waa i le wa inga tagata. Ai tausi mai ale tua. E pai mai ale tua. Me le mana oe le whi au tai au nei, tali tonu i le tua. Trust in God. Pe pa u si to afe ma mai o taftafa. Ai tali tonu, o lai a apa mai a o lofo le tua, e malutia lo tato wala maluto se fua. E mai ma te o sifuru fai upo e lua sifu mleiba. E le fai taulia ea ni manuiti se lua i le asari. E le ai foi sola ue pa ui le ele, e au noa ma lo tau tama. I sira tatos, le ai no le tua. E le la fo ina i tatou e le tua. Tasi ale mana onga o fe au te au nei, siste, tali tonu i le tua. Na paule o le foswani, na paule o le whaalangolango manga mo i tatou, o le tua. To i eilo tali tonu. So se mea te manau mea, e whaia e le tua. O le vaengalo na lua o le fe au o le te au nei. E tau sia e le atua tatou, e o oi me te tele o le nei o langa. E o me te tele, o a me tu lai mai, e tau si mai ale tua. Na leila se me te popole ai, pe te atua tu vale ai, e tau si mai le tua moa. Si sila tala na tupu le teimi, o le nuu o le tua. Lua le tupu e ono, a ono fai upo e valu. A fonga la whangata mo le fai upo e sifuru, al tala si tala mamalama. Fe meira upo le tua, ua si mai le tupu o suria le taua ia Israel. Ua rato filfili, o ia mana au auna. Ua whapea, o lea mea ma lea mea e whai ei le tonga la wapi. Una vatu leo le fe au le tangata o le tua i le tupu o Israel, ua whapea atu. Ia oene e ui ane i lea mea. Awa o ifo i aisuria. Ona awina lea nisi e le tupu o Israel i le mea na whai atu ai le tangata o le tua. Ma whaasino atu ia te ia. Ua whaolai o ia e ia i le mea. E le na o le atu tasi pe atu lua. Si sila tato. O a me te tele tu lai mai i le meolo e alala ma papa awai. Me le na tupu le nuu o le tua. Si taua mai suria. Mai e tau mawhai e le petia mawhao. Ai e tangata o le tua. Tangata na musu i eile nganga o le tua. Tangata e soi fue i le mea e fina ngaloile. Fe mai ua whai atu le tupo Israel. Ia oea ne e ui le mele o ifo i Esuria. Ai se a Samoa. E aingo le tua. E kalesia. Ai o ina e tonu i le tua. O mea ni o mea te tele. E tausi tātou i le tua. O le vangalo na lua lar fe au te au ne. Po a me o mai o leo langa. Se tu e tau e Jehova mo oe. E tau e tu lai mai. E whaafita auri. Pai mai te talo le fai salamo o tabi. Si sila salamo e tolu lima. A orona fai upu mua mua. I o vai. Ia e finau mai la tou o e finau mai a tia. Ia e tau mai lato o e whaasanga tau mai i atia. Mo hole atu i le tua. O a me tu lai mai me te tele me nini se tu i le tua. Tari tonu i le tua. Tu e tau le tua mo. Si sila tātou si tala maasani. Teimi nao ese mai ei le nua Israelu mai e kupito. Sau le turi loanga. Whaasanga atu i luma. O le sami ula o tua ai kupito mwai ngā au. Wa le esi wha moe moe. Ai whaftai. Na iei le tua.
whaftai o lo soifua pea le atua. Pe maila le upo le tuspaia, whai upo su tolu ma sufa, e sato le sufa, a lono whai upo su tolu ma sufa, whafonga. O na tali atu leo mose le no. Aua tau te whewhewe. A iau tau lau tu tūma wa ai, atu i leo la tanga mai a Iova. O le a whaia e ia mo o tau, i le aso nei, a wao ai kupito ia tau te wa ai atu i ai le aso nei, tau te reto i loa lava i la tau e whawa. O le a tau Iova mo o tau, ai e whaalo longo o tau. Siste, tu e tau e Iova le taua. Tu ia Iova. La fua i mea uma ia Iova. Tau leo Iova moe. Wha mua lalu o tātou loto. Wha ma mao tātou loto. Ai tu i le tua. Mei te tō mai vai. O te vai fui le anga o pai ma la fai. Vai leo la tanga mai a Iova. O Iova e tau moe. O Iova e tau ina o tātou taua. Pe whaasanga tau mai le langi a te tātou. Mai le upol tu spia o le a tau Iova mo o tau. Ai e whaalo longo o tau. O le vaenga lona tolu o le launga le tāne. O le wha maoninga o le tau singa le tua. E ala i lona alo na maliu mo tātou. The proof that God cares for us through His Son. Le aingo le tua. E le o se tala whawhangongo. Ai e wha mauninga o le tau singa le tua. Roma e walu whai upe tō tasi man whai upe tō sumato. O lene, se asa tātou upu i nei mea. A whai wa au mai tātou le tua. O ai se whaasanga tau mai ai tātou. O ia lava sāna le whaasao ina lona lava alo. A ua tu ina mai o ia e sui ai tātou malava. E le fua i fua mai ea e ia ia te tātou mea umalava. Whaatasi mai ia i sea. Whaafunga tātou. Ore upo Paulo. A whai wa au tātou ma le tua ia o aise toi whaasanga tau mai. O ia lava le tua. Na le whaasao ina lona lava alo. A wa tu mai e sui ai tātou ma. Siste, o le wha mauninga le nao le alofo le tua mō tātou. Le tua le tau moe. Le tua e tau mō mātou sa mone. Le tua le na uina mailo na ano. E sui ai tātou. Ai se ala i te whememe ai ai. Ai se ai te le mautonua. Na ua tu lai mai whaafita auri. Na i tātou uso po le kale sia i whale lātai. O mai polo inga. Ta ofi le kale sia le toi whaitono le awhia. Sa patina ma waere mafutanga. Ma wha malosi e tuai. Whale lātai. Tu e tau e ova le taua. Ai tātou tu mau. Tu mau i le tua. Whapenale ka le sia au. E ei me tu lai mai tau au na oma i whatua tua. Tau au na solo muli ai. O nisi teimi o whamatalanga. Whea vea i te tono le ka le sia. O nisi teimi o tala e mai e le lalanga. Ai mana o le vahenga muni. O lea ua whamaonia le alofo le tua. Ia e tu mau i le tua. Hold on to God. Sister, hold on to mau. Aftai ne tātou uso. Fia tapuai. Tasian mana onga marwhana unonga. Ia sao loto tapuai le tua. Le kale sia wao. Tātou ui teimi whaingata. A mana or whiau te hane te tō maui le tua. Hold on. Si sila foi o tō le upol tu speia. Mo mokra ni te sfulima foi upo e lima valu. O le nei o uso pele.
I au tau tū mau ma le whangai tia. I alu walu lo tau whamalos. I le ngaruenga leri ma le lea unoa. I na wau tau i loa e le se mea whale au ngalo tau tau ti ngai le. Le aingo le tua tātou tū mau i le tua. Awa tātou te whawai vai. O ame tū lai me ur sui whang. Tātou tū mau i le tua. Tei le tua le wala au no wala au i nai tātou. Whamau popo lau whanau. Whamau popo sio ainga. Tū mau i le tua. Tonu me tāua o le whiau o le tāone. Al me sili na tāua o le tū mau. Whe maitu spai e tū mau se e o le oti. O na whapale ina leo tātou le pale leo. Tātou uso na tau malosi. Ai se me ita ai. Al mena sa tani u whaunga. Whaunga lista ngata e whawheita ngai ai. Se e o na e whilwhili ai. Te whawai vai ngā renga le tō. Wale se teimi. Mai tō mau. Awa nei matau leanga ina i le aso e whio mai i leni. Mo mor pe te re lima whio pe fitu. Ia tu ina atu ia te ia mea uma tau te popole ai. A wāolo manatu mai o ia ia te o tau. Le ka le sia. Tu i le tua me te popole ai. Tala noa atu siau whanau i New Zealand. A whaia e tātou le toi whinoa i leo langa le. Se tu i le tua. E lu taltonunga e sau nia le tua siaso. Tātou te whinoa i ai. Amu ia ainga. Ma futa ma whanau. Ai se ai te vai ai. Mai solo muni e le a whio mai iso. E ma fua ona te rei tali tonu i le tua. E ma fua ona e whailo malosi. E whailo poto ngā nuenga. Se tu e tau le tua moe. E ma fua na e whawai vai. Ona e le ma whaina e tū mau mo le tua. Tu i le tua me te popole ai. Fe awal tai au le nei. Pe tau sia o le tua sistek i oe e tau sia. E mana o le tua te tari tonu te ane. E tau si tātou e le tua. Ma e o oi meni ni o le olanga e tau si mai. Me aluna lua e oi me te tele. Tu i le tua. Meni ni me te tele tu i le tua. Me aluna tonu o iei wha mauninga. A wina mailo na alo Yesu Kiristo. E maniu Calvario mo oi. Ai se hai te toi anu ese ai. Ai se hai te toi nofo ai. Ai se hai te toi solo muni ei mai whawai vai. Tu se e pewe no tātou ni e tu muni. A tu muni le mālaia. Se stek au e te whawai vai. Au e te tu muni. Tu maui le tua. Oi whaita toa Yesu Kiristo. Whamanuia le tua. Manao le tua i lau whaafunga le tau ne e foi i lau ainga. Tari tonu i le tua. E le aise maso sala. Tu i le tua me te popole. Ma e tu mau i le tua. Ono suafo Yesu. Amen. O leo whai una tātou se te talo e le nei tā. Lo mātou ta mai o i le lang. A lofa ma whātū mawina i lunga o lau whānau au fola. Le e whaamalo sio mātou loto e tari tonu ia te oe le tua totasi. Le tua soifua e tau sia i mātou. Whātū mau ia te mātou le la wha i o mea i lau fio. Ma ia whātū mau ia i mātou i lau whi au malau ngānu. Talo mo lau whamnianga ia tū mau i lunga o lau whanau. Sa mo nei mātunu e mamau. Whamni e no mātou te tai. Ma le whalitua. Whamni e lau whainga luenga i so stafa o le nei ke lope. Whamni e lau kalesia. Whamni e so Samoa. Whai o na maua mai le nei sauninga. Whamni e mātou umai le nei sapat.
ona o Yesu wa ole mo mātou te talo tuai nei.